Nyob zoo na ib tsoom saib, hnub no kuv coj peb los saib lub txua muas tus nyuj nyob rau hauv Npab Xais na, nyob kub zoo tshaj plaws li tus no, nyuj mos mos ab xwb. Nim no ob hnub thaum koj yuav los zoo nkaus twb tsis tau tsheej txiv nyuj mus no yom, tseem me me. Niag dawb lawv yuav thab phuv los puas nyob, niag npam koj tso koj nrau ib lwm na. Tseem nyob thiab los ntawd puas nrau na? Ntawd nrau thiab tab sis ntawd nrau tais tais thiab. Kuv niag no nrau kuv niag muab nte ib kub tas ces nrau thiab thiab. Thiab thiab, thiab thaum es koj niag koj dab Tsav Vwj neb yuav ntawd los twb muab nws nqa tas ntawd thiab ne, ces nws paub paub thiab. Tus no plaub ntxhib tas zog. Koj niag no plaub luv tab sis plaub txhav tiag yom, plaub ntxhib tiag. Plaub luv luv tab sis plaub ntxhib ntxhib, ho niag nyuj dawb no plaub yeej tsis ntev. Thwb niag nyuj dawb no plaub yeej zoo no. Tus no yim nrab qaum nyob li ib xib ntau na, nyob ze kawg. Cov zoo nkaus rau tes rau taw ntev kawg, koj nyuam qhuav muab txiav los? Txiav rau, txiav rau kom hiab luv. Koj niag no mas yog nyob ze mas koj dab yeeb niag, koj niag no mas ntshe sib phim sib nraus lawm. Koj dab yeeb niag ntawd los khib khib dub thiab mas tus laus tus mos los nws khav ces nws tsis lam khav li cov nyuj mos muaj plhus li os. Kua muag mas nro tawv tog ntsia nruj nreem thiab ne, khav sib nraus sab plaws. Tus no ces kub haum sab plaws na, tus no yuav sab Phu Khun los na, tus no yim hauv pliaj nyob siab kawg, plaub sib tshuam siab tas zog thiab. Kuv pub puv thab tsiv, yog neeg tshiab kov tsis laib koj li. Muab kov ntev nws seej seej ne, kov ntev ces nws seej. Koj niag no tsis tshua zoo cev li cov niag tas los yom. Tab sis kub ho zoo dua. Tus no ces thwb pob muag tuab tsawv no thiaj li, tus no pob muag tuab thiab na. Ko tw muag me xwb. Ko tw me tus no. Nrau plaub nplua ces ob nplua, nrau tsib nplua, yeej peb nplua tas ob nplua, ob nplua ces nrau ob tug. Tus no hais txog qhov txawj xwb ces txawj tas zog na tus no, tab sis me nyuam nyuj mos mos xwb, nyuam qhuav xyaum nrau xwb tus no kub haum tas zog li. Tab tom nce tsib xyoos, yeej tsuas li thaum koj yuav los tib niag me me. Tam sim no twb puv, neb de zaub qhov twg pub na ntu no? Tej no tsis tshua muaj li. Tes muab tua tas ib co thiab na. Hnub nrau raug teg na koj sab tsawv thiab ntag yom. Ntshav txawv txua. Nyuam qhuav nrau tas xwb, raug lawv ib kub thiab na. Lawv kuj raug nws ib kub thiab. Koj no thaum yuav los zoo nkaus dawb li ntawm lub ntsej muag no na. Tam sim no liab liab tuaj, tam sim no ua nyuj liab nyuj daj tuaj li.